Маленькі утульны пакойчык, ёлкі і безліч каробак і скрыняў, дзе захоўваецца гісторыя не толькі Беларусі, цэлага Саюза. Вось пацеркі з набору шкла, такія былі папулярны ў пасляваенны час. А вось тыя самыя гадзіннікі-куранты, выпуск якіх быў наладжаны адразу пасля выхада фільма «Карнавальная ноч». Амаль кожную савецкую ёлку ў свой час упрыгожвалі шклянымі касманаўтамі і кукурузамі. Такой была тагачасная навагодняя мода. Сёння ж гэты навагодні рарытэт збірае і захоўвае калекцыянер у другім пакаленні, лінгвіст па адукацыі і рамантыку душы Вольга Лукашевич. Мама рассказывала, что у них была такая традиция, они посадили елку во дворе у себя в доме, в деревню Дубы, и украшали ее. Елка была просто усыпана игрушками, там было тяжело, наверное, даже увидеть саму елку. Так завелась традиция как-то копить, можно так сказать, собирать елочные игрушки. Палова калекцыі навагодніх упрыгожванняў — гэта сямейная спадчына. Штогод напярэдадні каляд намаганнямі Вольгі яна папаўняецца новымі экспанатамі, сучаснымі і тымі рэдкімі, што ўжо амаль нідзе не знойдзеш. Каждый год я стараюсь где-то либо приобрести, либо выменять. Еще все-таки висят старые игрушки, и мне их очень жалко, потому что их тяжело сохранить. Свой унёсак у захапленне сям'і Лукашевіч не толькі зберагаць, але і самім ствараць спадчыну робіць малодшы брат Вольгі Іван. Пра такіх кажуць: універсальны майстар. Са звычайных матэрыялаў — дрэва, металла і шкла — рамеснік вырабляе прадметы дэкору. Из обычной старой цепи, которую я нашел на пункте приема металла, ржавая цепь, окультуривается, шлифуется, очищается, покрывается лаком, и из нее можно сделать достаточно такие минималистичные, в таком трендовом стиле, как лофт, индастриал, стимпанк лампы. Гэты незвычайныя настольныя лямпы ўжо сталі фірменным стылем пінскага майстра. Але больш за ўсё у яго майстэрні драўляных вырабаў. Ёсць і такія, якія не маюць цаны. Расскажу историю происхождения этих подсвечничков. Когда-то в Пинске разбирали дворец Бутримовича бывший, ныне ЗАГС. И отец подсуетился, рабочие выбрасывали обрезки дерева. Такие большие доски, перила были. Эта доска валялась долгое время в сарае, я ее перекидывал, думаю, что за доска, дай доска. Потом начал заниматься столяркой, сделал вот такие интересные подсвечнички на подставке. Потом спрашивается, а что за дуб? Это мореный дуб. Оказывается, ему он уже с основания дворца Бутримовича, а это 225 лет назад, прошу заметить. Сёння ўся сям'я Лукашевіч клапатліва захоўвае разнастайныя прадметы даўніны, асабліва тыя, што нагадваюць ім аб жыцці іх продкаў-палешукоў і дапамагаюць захоўваць сямейныя традыцыі. Таццяна Будгусаім, Яўгенія Мароз, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».